my first grade. So, today we learned about personality. Repeat, personality. Personality. We have here shy, this word here. We have shy, we have easygoing, and we have serious. But what does it mean? Shy means tímido. I'm a shy person. If you were shy, you were tímido, okay? And easygoing. Easygoing vem da palavra easy, que significa fácil. É uma pessoa de fácil convivência, uma pessoa que lida bem com todo mundo, que sorri o tempo todo, que não tem tempo ruim para ela. It's an easygoing person, ok? E serious. Serious é uma pessoa séria. Não quer dizer que a pessoa é malvada, mas quer dizer que a pessoa está sempre levando tudo a sério. Ela ri muito pouco, não acha quase graça nenhuma de piadas e está sempre fazendo tudo muito seriamente. Não para para brincar. It's a serious person, ok? But now, we have to connect here. Look at that. You have here. He's shy, he's easygoing, and he's serious. So, we have three examples here. Let's to connect. He's serious, and he is shy, and he is going. Now let's paint. I'm done. Now say bye-bye to me. Bye-bye. I see you soon.